长久以来，人养地，地养人，彼此之间是不可分割的生命共同体。慈心基金会致力回复这份生生不息的循环，众人的心汇聚成慈心，从不可能走向可能。秉持着创办人的理念，1995年起推动有机农业，希望更多人加入友善大地的行列。2011年推出绿色保育标章，强调生态保育意涵，以减少农药使用、友善环境、栖地营造、保育特定物种为目标。2014年起，在云林高铁腹地周边，因应地层下陷危机，推动黄金廊道专案，鼓励旱作毛豆，减少抽取地下水，又增加农业收益。在2009年，台南关田因不当使用农药，冲击水质生态。绿色保育推行至2015年，水质数量又恢复以往。同样在高雄茂林，绿色保育推行后，除了紫斑蝶数量增加，芒果契作区域也成长4倍，让紫蝶的蜜源食物更有保障。在花莲南安，慈心结合政府、企业与民间，推动南安部落的有机转作，共同守护玉山山脚下的第一亩田。白石上岸，黑石下海。菊岛东北隅，魁壁山头最高也不及半百米。澎湖的哭山海岸湾成魁壁澳，过赤屿，远望基善屿、定沟屿。海峡中的小岛屿，东北季风像台风夹着浪花，弥漫咸水烟，夹着海沙卷起风吹沙。海流错纵，大中小的潮流，复杂的八卦流，居民随潮汐、潮差作息。里山里海的地景，平日不哭害时便种地，把握潮流、天气，一有机会先捕鱼，叠菜宅，就地取材。白白的老姑石是海底散落的珊瑚礁石灰岩。海风呼呼，菜栽不经风。菜宅的北面叠一堵挡风墙，一座菜宅一道墙，家家户户叠菜宅。菜宅总是东西宽，南北窄，北墙最高，南墙最矮。棱棱角角，尖锐粗糙老姑石，顺叠、钉叠、竖叠，防风也透风，牢牢靠靠，恒久稳立。叠石户，就地取材，乌黑的石头用岸上崩落的玄武岩。大型石户，微型抱墩，网户，立竿网，海里叠一座陷阱，开口像敞开的双臂，窄缩成浑圆的口袋。涨潮鱼进，退潮鱼受困，看方向，顺潮流，依地形，简单的弧形户，单户房、双户房、复数户房，石户形形款款。澎湖超过500座。菜宅里番薯是栽母，土地以栽为单位，栽几株番薯的面积度量衡。户房便是海洋生物采样池，臭肚、白带、花生、水珍、龙蚺、乌贼、刺龟。潮间带是妇女日常，螺、贝、虾、蟹，目不暇给。四季在菜宅里轮转，四季也在潮汐中流动。代代在传承，代代也在消失。岁月和潮汐淘刷，石户失修，技术断层。青年学子深耕农村，像种子冒新芽，像树扎深了根，像洄游鱼群随潮流而来。产官学像菜宅的白石，彼此紧密靠在一起，韧性的智慧结晶。老中青像石户的黑石，运、翘、决、转，
一袋袋往上堆叠。浓与鱼在餐桌上美味相遇，青与银在共餐中鱼帮水，水帮鱼，里山里海融合在一起。哭刷哭海两栖，菜宅石户越活越年轻。白石上了岸，黑石下了海，菜宅年岁100多，石户更老，长寿300多。魁必要的生产地景，人与自然共处的海洋奇迹。Conservation Alliance International is a Ghana-based NGO dedicated to protecting biodiversity, supporting sustainable livelihoods, and promoting climate resilience. We work to conserve forest and wildlife through research, advocacy, and partnerships, while empowering communities with sustainable solutions that protect both people and nature. Our programs span natural resource management, policy and research development, agricultural and rural development, community education and public awareness, as well as community engagement and advocacy. We have implemented key projects such as groundbreaking research on pesticides, contributing to the development of national biodiversity strategies and action plans, and advancing policies that strengthen conservation efforts across Ghana. Our dedicated team of experts and partners work hand in hand with local communities, ensuring that our solutions are both practical and impactful. At Conservation Alliance, we believe sustainability is more than a goal, it's a responsibility. Through our sustainable cocoa initiatives such as the Bwame and Star Project, we're building a future where no child works in the fields, but only dreams in classrooms. We stand firm against deforestation, while promoting climate-smart farming that protects forests and the wildlife that call them home, including the majestic African forest elephant. By supporting fair incomes for cocoa farmers, we're ensuring that communities thrive while nature flourishes. Together, we're building a resilient and sustainable future. Conservation Alliance, empowering people, protecting nature, and securing our shared future.建设当中有苦有乐，那当然大家都是为了我们这个地方，为了我们这样生态，那尽一份的心力。这个巡守本来是2个人一起巡守，但是我们部落的人讲说2个人不行。有关于巡守最重要的一定要记录，这个成果会慢慢的累积啊。刚开始你没有感觉，把栖地准备好，
欢迎各种野生动物来这边栖息。不是只有有土有水就可以了，我们当然还需要有植物，适当的植物。种多样的植物，而且是多层次的栽培。很简单讲，就是把一个环境复杂化。我们这10几年来做的社区绿美化，我们至少种超过5000棵以上的树在村庄。以前我都认为建石板是一件劳力事，那现在我发现建石板其实是跟这个大地在对话的关系。我觉得我做最有意义的事情，就是带着小朋友们回来到原乡。这种生态环境的维护没有说一次可以到位，或是做好就没事了。虽然产量可能没有办法像惯性农田那么多，但是我们在生态的面向，我们在文化的面向是比惯性农田多了很多。我们希望我们的农业呢，能够都走友善环境的这种操作方式，我们的粮食生产健康，我们的环境也健康，生物多样性也越来越丰富。在地有什么人才，有什么样的资源，我们就是希望能够来运用它。我们要重建，并不是重建回以前那个样子，是要找到新的希望跟未来。怎么样去关注这些居住在森林周边、依赖森林生活的人，或者是的社区，进一步的让这些森林区域周边的这些居民能够从森林里面得到他们的生活，或者是足够的生计所需。我觉得是社区林业非常重要的一个核心。
Water's the most important thing. So I'd recommend any dam and look after the dam. Set it aside, fence it off, let the vegetation recover around it. Just simply improves everything. We've actually seen the decrease in turbidity in the water of the dam. We know that we're providing an ecosystem. We know our planet's in trouble. The more help it gets, the better, and it's a joy. Early days, of course, but I think it's paying off even more than I had hoped. I get up every morning and I look out over the dam and I think, you know, that's really cool. So we started our farm dam enhancement project around 12 months ago. Farm dam enhancement is the strategic fencing off of a dam to limit stock access to help the native vegetation species take hold. And then it's the reintroduction of suitable species of vegetation around the edge that help to increase biodiversity and cut wind-driven evaporation and filter the water as it travels across the surface of the pastures surrounding. The process basically was fencing off the dam and then this inflow area as well. And basically we had to plant around the dam. There wasn't much natural revegetation occurring around the dam. And then of course taking care of those trees so they grew to maturity. It was expensive in the start, fencing it and so on, but it was essential to the development of the property. Yes, of course, you think about dollars and cents, but we just had to do it. And the result, as you can see, is fantastic. So the benefits that we've seen already, it's watching the existing vegetation communities have a chance to go. With this area sectioned off and the fencing installed, we've been able to watch the daisies flower and the existing species of grasses sort of reach their fruition, which has been lovely. Just having the bird life and the insect life in and around the dam have helped with pests for the pastures and the crops. Certainly the water quality has improved for the stock and obviously for the irrigation plant that we've put in. I think particularly as someone that's raising livestock, I think animal health is the biggest factor to just converting pasture to kilos, and I think the healthier your animals, the faster and the more effectively they're going to do that, and certainly clean water is a place to start, and that's essentially what this does. There's much more of those little invertebrates racing around. The moorhens, platypus, everything seems to have a happy home here now. My favourite time of day is any time of day I get eyes on this water really. In a really dry time, it's quite reassuring to have such a large body of water. I'm a bit of a birder, so I like watching the birds, and so dusk and dawn is always lovely. Farming, I mean, everyone says it's a hard life, which it is, but if you've got places like this that you can enjoy, I think that's important. It's a beautiful place to come and just sit. And it makes you feel good inside that you've done something that you can leave as a legacy for the next generation. The thing I like most about the dam is it's there. And we walk out of a morning and say, isn't that fantastic? Aren't we so lucky?《长久以来，人养地，地养人，彼此之间是不可分割的生命共同体。慈心基金会致力回复这份生生不息的循环，众人的心汇聚成慈心，从不可能走向可能。秉持着创办人的理念，1995年起推动有机农业，希望更多人加入友善大地的行列。2011年推出绿色保育标章，强调生态保育意涵，以减少农药使用、友善环境、栖地营造、保育特定物种为目标。2014年起，在云林高铁腹地周边，因应地层下陷危机，推动黄金廊道专案，鼓励旱作毛豆，减少抽取地下水，又增。この問題なんていうのはありますけれども、 《
風と木漏れ日を差すその年これうまい。すべてがたまりますように瓶に詰めた誰よりも今を思い出すでしょうThe last 200 years of modern factory farming has now reached a crisis point. Massive farming operations have overabused carbon, chemicals, and water, pushing our planet to the point of collapse. Hunger and malnutrition continue to rise, yet 1/3 of all food produced globally is lost or goes to waste. We need the current system to change. This immense crop agrobiodiversity still exists in the hands of our farmers. The knowledge and tools are available to use crop agrobiodiversity to improve productivity, diversify income and nutritional sources, reduce migration, and adapt to climate change. Crop biodiversity instead of uniformity. It's the revolution to feed and restore our planet. The last 200 years of modern factory farming has now reached a crisis point. Massive farming operations have overabused carbon, chemicals, and water, pushing our planet to the point of collapse. Hunger and malnutrition continue to rise, yet 1/3 of all food produced globally is lost or goes to waste. We need the current system to change. This immense crop agrobiodiversity still exists in the hands of our farmers. The knowledge and tools are available to use crop agrobiodiversity to improve productivity, diversify income and nutritional sources, reduce migration, and adapt to climate change. Crop biodiversity instead of uniformity. It's the revolution to feed and restore our planet.
the southern edge of Gukang Township in Yunlin, there is a small community embraced by lush greenery called Huanan Community. Over the years,外星人别抓我，你可以跟我拍个照。这是我的星球，最爱的佛摩萨。让我带着友善的你，伊拉一起去旅行。牡丹花为你开，握手和我做。
Good day to you all. I'm Tsunao Watanabe, Director of the International Partnership for the Satoyama Initiative, known as IPSI. IPSI is a global network to realize societies in harmony with nature. We focus on areas where communities live closely connected to their natural surroundings and practice sustainable ways of life that benefit both people and the environment. They are called socio-ecological production landscapes and seascapes, SEPRUS in short. We promote collaboration among governments, indigenous peoples, researchers, civil society, and the private sector, ensuring that local knowledge and practices continue to guide sustainable development hand in hand with biodiversity conservation. At IPSI, we believe this kind of harmony is essential for building resilient societies in balance with nature. Through capacity building, knowledge sharing, policy dialogues, and multi-stakeholder partnerships, we support communities to care for their landscapes and seascapes and to pass on their heritage to the next generation. SEPRUS are more than biodiversity hotspots. They carry the stories, traditions, and identity of communities. Preserving them means preserving those stories, the relationships between people and place, and that sense of belonging. I invite you to learn more about the Satoyama Initiative by visiting IPSI's website and join us in creating societies in harmony with nature. Thank you for Ecuador, a country alive with the energy of its diversity. From the shores of the Pacific to the heart of the Amazon, from the majestic Andes to the enchanted Galapagos Islands. It is a land that treasures ancient cultures, stunning natural beauty, and the spirit of a people who face the future with hope. And among its mountains rises to the point closest to the sun, Chimborazo. Guardian of the Central Highlands and a symbol of strength, it paves the way for an institution that has grown with vision and commitment. We are Escuela Superior Politécnica de Chimborazo. Since 1972, we've been contributing to Ecuador's development through knowledge and commitment. We're part of its history, engaged with its present, and focused on shaping its future. We are 20,000 students and more than 1,000 faculty and staff members.
ESPOCH is not just an academic center. It's a diverse, research-driven community with a strong social impact and global outlook. We operate across 3 campuses and 7 experimental stations, offering 44 undergraduate and 14 graduate programs. We're also launching new dual degree programs in partnership with universities in Europe and Asia. We believe in knowing, being, serving, not only as a motto, but as a principle. We're driven by excellence, sustainability, and innovation, with a strategic focus on global collaboration. We are part of an active network of universities and international organizations. We have over 280 interinstitutional agreements and presence in 17 countries. We participate in internationally funded research projects and promote academic mobility for students, faculty, and administrative staff. We are an active participant in international networks that share our vision of a more fair, sustainable, and interconnected world. Through these alliances, we foster educational innovation, academic cooperation, knowledge exchange, and capacity building among higher education institutions. These platforms enable our institution to project its initiatives globally, share best practices, and develop collective solutions to address contemporary challenges. Our dedication and commitment are reflected in the position we have achieved in international rankings, which recognize the quality of our scientific output, the relevance of our projects, and our strong determination to transform education with a high social impact. We are ESPOCH. Coming directly from the center of the world, we are committed to delivering quality education. Guided by a global vision, a strong sense of identity, and a deep commitment to social transformation. ESPOCH. Making history. Ma dog was say, I'm at the hell about more. But what if I do up a quala, kubu, a palo at the P, a claw, and more, that's a zoo salo. Locuneta or ramo, the asalio, the hover, the can guess about he, you can get her no, you can a pogo pobole, a care who vemo, you can't get your bamu.
อีคานี่ตาอโลคุเจมจะอาแกตาอโลปกาบูไอเฮอุโลคุลาบูอาแกชิบุคนละดอกอาหารในระดับโลกเนี่ยผมคิดว่ากำลังสั่นคลอนเพราะว่าการผลิตอาหารเพื่อคนเนี่ยลดลงแต่รู้สึกเขาจะมาให้ความสำคัญกับการผลิตอาหารให้กษัตริย์มากขึ้นปัญหาโลกร้อนด้วยเนาะกับเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศแนวโน้มว่าการให้ความสำคัญกับอาหารท้องถิ่นเนี่ยสูงขึ้นการผลิตแบบไร้หมุนเวียนในการผลิตอาหารเนี่ยมันได้กินทุกฤดูกาลในรอบปีและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการถ่ายทอดต่อโดยใช้เมล็ดพันธุ์ของตัวเองก็ต้องบอกว่าไร่หมุนเวียนมีการปรับตัวอยู่เหมือนกันในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะจากเดิมแล้วนำไปสู่ปัจจุบันอาจจะมีความต่างในอดีตแต่ว่ายังคงวิธีหลักเรื่องวิธีวัฒนธรรมและวิธีความยั่งยืนเวลาเราพูดถึงประเด็นอาหารมันมีทั้งระดับความมั่นคงทางอาหารและมันยกระดับมากกว่าความมั่นคงทางอาหารคืออธิปไตยทางอาหารเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเขาก็จะมีบททาที่พูดถึงกระตอเวปคือคลีกระตอเวปเนื้อคลีกระตอเตือเปคือเสชีแต่นั้นเกี่ยวกับปลีเก็บรักษาพันธุ์เผือกเอาไว้เก็บรักษาพันธุ์มันหรือพันธุ์ข้าวเอาไว้เก็บไว้จนครบ30กระบุงถึงแร้นแค้นเราก็ไม่กลัวนี่คือระดับของความมั่นคงทางอาหารแต่ว่าระดับของอธิปไตยทางอาหารเนี่ยเขาจะบอกว่าออกกอกระตอกอมีกีเนาะและคีโพลีก็โอเคหรือว่าใช้แผ่นดินใช้พื้นที่ดูแลรักษาแผ่นดินและพื้นที่จัดการมันให้ดีจัดการให้ดีจนชั่วลูกชั่วหลานคุณูปการของการรักษาอธิปไตยทางอาหารของชนเผ่าเนี่ยเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของชนเผ่าเป็นการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าการตอบสนองกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในยุคปัจจุบันการผลิตที่อยู่บนโลกทัศน์ที่สอดรับและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มีการหมุนเวียนและฟื้นฟูเรื่องของระบบนิเวศในสิ่งนี้คิดว่า The Rotate และกระบวนการจัดงานอาหารเฉพาะพื้นเมืองนี้จะสะท้อนวิถีวัฒนธรรมวิธีการอนุรักษ์และวิธีการพึ่งพาตัวเองหลักคิดเรื่องมนุษยอากาศก็คือการแลกเปลี่ยนแรงงานการแลกจ่ายกันและกันนะครับเครือข่ายนี้ปกติเราไปเที่ยวเหมือนกับเส้นใยแมงมุมที่มาเชื่อมกันไปต่ออันนี้คือว่าเข้มแข็งและแข็งแรงมากนะในงานก็ที่เน้นมากที่สุดก็คือระบบอาหารนะให้สะท้อนให้เห็นสภาพของความเข้มแข็งของอาหารเฉพาะภูมิช่วงนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยจะกินหน่อไม้ก็มาจากป่าผู้หญิงหรือว่าป่าทั่วไปทั่วงานก็มาจากไร่หมูเวียแล้วก็เครื่องปรุงก็มาจากสวนหลังบ้าน2เนี่ยเมนูน้ำปูเนาะน้ำปูเนี่ยก็เป็นอัตลักษณ์ของชนเผ่าปากเกยอที่อยู่กับดินน้ำอยู่กับนาปูเนี่ยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ชุมชนที่ไม่มีสารเคมีนะคะถ้าชุมชนไหนใช้สารเคมีเนี่ยปูเนี่ยไม่มีนะคะปูเนี่ยก็เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ด้านน้ำด้วยนะคะเพราะว่าปากเกยอจะเชื่อว่าถ้ามีปูอยู่ในลำห้วยเนี่ยจะมีน้ำใช้ตลอดปีแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือบาเกอร์อากาศแห้งเนี่ยทำเป็นผลโดยข้าวจากชุมชนในพื้นที่ตำบลไรโวนะครับอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ในสวนด้านตะวันตกครับสำหรับวัตถุดิบที่เรามีในพื้นที่ในห่วงนี้ที่เรากำลังจะจัดงานมาดอมากะนี่เรามีผลผลิตที่เป็นผลผลิตจากไร่หมุนเวียนเนาะไม่ว่าจะเป็นแตงหรือเผือกหรือมันต่างๆในพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ทางด้านของแม่น้ำเนาะเรามีแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ชื่อโรคีเนาะซึ่งมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ถึง84สายพันธุ์ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมานำเสนอในงานมาโนบากะในลักษณะผลผลิตที่เป็นปลาลมควันและน้ำพริกปลาลมควันชุมชนบ้านแม่หนึ่งในพวกเราจะมานำเสนออาหาร
2เมนูที่1ก็คือข้าวคั่วใส่ไก่ค่ะแล้วก็เมนูที่2ก็จะเป็นเห็ดลมทอดค่ะผลิตภัณฑ์ก็จะมีชาพันปีแล้วก็ชาฮอวงาแล้วก็คนที่ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในไร่หมุนเวียนค่ะชุมชนของเรานะคะก็อยู่ไกลค่ะถ้าจะให้เพื่อนๆเข้ามาชิมที่บ้านของเราก็จะลำบากหน่อยค่ะก็เลยอยากมานำเสนอเมนูนี้ให้กับเพื่อนๆการที่คนชนเผ่ามาจัดงานในเมืองในกรุงเนี่ยมันไม่ง่ายนะแต่ผมคิดว่าเราพร้อมลงทุนเรื่องเวลาพร้อมที่จะลงทุนเรื่องกำลังพร้อมที่จะลงทุนเรื่องความคิดเรื่องอื่นเพื่อที่จะสร้างพื้นที่สร้างเครื่องมือในการทำความเข้าใจในการเรียนรู้ร่วมตรงนี้เพราะฉะนั้นผมขอเชิญชวนให้พี่น้องได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ร่วมกันให้มันคุ้มแล้วก็เผื่อว่าเราจะได้สร้างสรรค์พื้นที่เรียนรู้อื่นๆต่อไปในอนาคตร่วมกันครับงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 26-27 ตุลาคมนี้ที่มิวเซียมสยามนะครับที่กรุงเทพร่วมมาดอมากะในข้อ4ข้อ9สัมพันธ์และการเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับ On World Food Day, we at the Secretariat of the Convention on Biological Diversity join our partners at FAO, who are also celebrating the 80th birthday, in highlighting the vital importance of working now for a more food secure and sustainable future. Food security, sustainability, and biodiversity go together. That is why we need to work hand in hand for better foods and a better future. This year's theme of World Food Day echoes the vision of the Kunming-Montreal Global Biodiversity Framework, the KMGBF, working together to secure the well-being of people in harmony with nature. The KMGBF cannot be achieved without a global push for sustainable agri-food systems. Conversely, biodiversity lies at the very foundation of the world's food security, nutrition, and resilience. The full implementation of the KMGBF will ensure that biodiversity can continue to sustain food security and nutrition. It is important to acknowledge that the prevailing ways of growing food are choking the planet's ecosystems. This is driving and being compounded by biodiversity loss, land degradation, pollution, and climate change. In addition to transformative change in agri-food systems, the world must also work harder on diversifying diets. 9 species supply 66% of the world's total crop production. This is leaving humankind vulnerable. The CBD Secretariat's initiative on biodiversity for food and nutrition provides a roadmap for action. But implementation requires collective efforts and integrated policies that foster synergies between biodiversity, conservation, sustainable use, and agriculture. The updating of national biodiversity strategies and action plans, the vehicles for implementing the global framework, is a great opportunity to seize and leverage the required synergy. A whole of government and whole of society approach to implementation is vital. This, of course, includes the empowerment of indigenous peoples and local communities, smallholders and family farmers, women and youth. Let us join hands then and grow a better future for all.